Ambo. Oh. Thank you. Mbianda. Imbwato machando manene. Kimuntu gatwara machando. Sasa imbwato machando tumete sinonyale gongo. Lakini nganjite go soria lakini bon era ro binsambe te bincho. Aki bincho mete stadium gon. Bindo roget. Ogondo lega. Ogondo lagine. Tie come yo. Ogondo lagine yo. Aba lagine kama binsambe. Ngoji konyera na iwo bentri kongo kwere. Ngoji konyera na iwo balmona ria tarinkorera echega. Ke. Ombogo. Ombogo. Ogonera gamanyae manye. Maremu mbwede mnandega. Maremu. Maremu ningo. Mbwede maremu mnandega kaigo zengo. No mete ankeria na go te biro ganto meire bese. Asirete. Ango yane marem. Ango yane marem. Akipole na. Ndi acha kutinde ko. Ango ga. Atinde kwa bese ta hiyo. Tabuata chibesa. Usina cheka kwa tome. Ano ngotega arwarete. Epirie ga kinanya gitali. Akarware rwebesa yonspimba ke nyumba ya eka oni. Obe, haba kakiye pole. Talibo. Pole. Talibo. Pole pikaki. Nolera mero mbogo mindo. Ngina kibono na kibono. Nolera mero ne provo mandi geregen. Ni geregen mbogo. To tumo bana, to tumo. Ninduomu ningi mbogo mindo ninduomu ningi. Ninduomu ningi no sakwa tele garanza abanda chabangete igoro. Nkyote tego ite. Ningu agi. Ombogo mindo ninde. Ango yane ngaingojie ango yane ngaingojie ango yane ngaingojie ango kangorere bisuguti ango kangorere bisuguti ngaingojie ango kangorere soksi abata ngaingojie ango yane nene uri godinya mari ango yane tarero muroira mavera agimbo njangire gende mbogo njangire gende wana akimuntu tinara agatebe miyamono yezago zini njangire gende sogete kwa mwana bwate chibe stimbu atikende no tatwara na makweli tuli kuba totwara amakweli okweli gali yombo watango amakweli esamuse Kinike bongo. Esamuse ya echo kuno ne pound na bora nyoro mentera ni pound yen. Esamuse. Akwa timbu atikende. Esamuse. Timbu atikende ne samusire. Ene bume ko byechichuba bikira mabuka abyoka. Woneke ntanko kotenga ki. Agi. Watagantaga. Heka muno. Takuno tuara mate nari kagora nya kusabirira guko enda kuchimata. Mbogo chkonge boligam. Akine rero roga bika ubwansi muno ga kiba. Mbogo chkonge boligam aya mataru weke yangonki wache to kwera. Mbogo chkonge boligam yangonki ochero gondi ango jande. Mbogo chkonge boligam. Mbogo ne boligam kwara tuang. Onda mundo ga kusine rero. Mbogo chkonge boligam. Sine rero. Mbogo. No rageligo. Ya. Nasa dogo saba ta ututika pi. Mbogo no rageligo. Anko ya kuna chabe buya. Abe buya kwete. Haye na achira unutinda gero. Mbogo no rageligo. Purali kirangwa tike. Kimuntu. Usina koligi. Ngyo kondie. Hadi haki. Nocho kamyambiri kalika nanyo Yobekerete yange ngepaika. Nkyo kobekere paika omuntu musati. Ene yange ngiye my friend. Nkyo rabekere pa. Omo eseke kwa bwate nyomba kwibira. Yiko maeta yo bonto bali ukora bukori kali kwe university na buranya lo kuulira kagamo. Ya ke aka nabo tumyambiri kwere ndetaracha. Obo sokire no bwa mwana kwabeka. Ichine cyo monto monana mbona chiri ngate chitando to cut the short story long. Inkyo kondikeli. Ono mbura. Kigeli ono. Ngikeli. Chiba chano ngikwa Pasa keche. Chiba sana kwa tamu mwaka ya era ngikwa Eli ina November. November. Ukangebe. Sere kama yalengi.
Ngakwa 500 kante ngakia mbogo nganga 500 ndachikogorera gento yana ni sara na Christmas ngaronga monto muya ke monto minto ke monte tigamwe Wano kwa mbere iro mama kwa mbere iro mama tiga kobori okondigi okondigi igoro ya 500 yoka 500 ne rusio monto gusiemo ikinyorobi yaya Ontange ngoli na 500 ngikina hiro Ontange ne gari to basa kuigora munu ogote yabantu tange ne gari esa abantu tigango ndaboli 500 monto mesikino go nene yanga igokobeka Kenda ko 500 no enkisumu yago ikiriori na kende nchera ikunga tebi ebisindero squeeze 100 Ayekole sindero ayekole sindero boxa emia yamo ekire box irenga sano ekebest emia ekine vest birenga bitano ngotara bosare mwacha kondama ngombogo kwabere kya ngochi kungara buyega ngana kaya surwali nako nakayega nanga ngombogo kwawurire bisaka nibyo ki university mbogo wakoride kya mbogo wakoride kya tiga tafadhali tiga kontengera injitiri koro ku disco ngoya kora leta ni ke mto club ose ke munto tiganda go tebiga ne tiganda go tene ne koirorere handi koirorere kabere gatatu no meta bantu mbarenga batete ke muntu atwali deni lyako no meta bantu mbarenga bachibese baragoke batumo botuko himambara no meta bantu mbasabe chibesa dituke lyo baratwara mugoko furi chuli bene ndagera mbali muntu no meta bantu mbale mbasabe chibesa dituke lyo barare ne Christmas kireso omago chaga igo ngure to ngonuka akorete bikome ngene gesiriri konsa 500 Ke mundo ne te ko misuse no metenge elieta lya golita rete kinyoronga ogos abensa ayensa basaba tori koina na saba ni banane ngiko ngero nyoko beti ni koirani osena nga wakonya mungo monto minto ngakia ke mundo bwata ende konyere gyogo ekonyere no minonde bye sana ombogo to basto kera kualenge twalenge sukuru ngo gwaka ibere mats ke mundo momento emosi ni leo ni wakarigire inje kosaye ote nae gwagasie kire kirasi inje hadi na gatanga ni kuru nsemende na abantu bandi batangana kuru nsemende tengo saliri lieta ke munto inje ena geta matebo ndieta kyo bwata liko sali kana some no bwata leta liko sali igwa kana kolera matemo na nyori 28 abantu bwate 1982 inkike ko monta akucha kondigere libo osenje nanje no kunyara kwana no kuyeta obongo no kolega netire kako cha temu ya maliki na likabya na nyora nanje itatu para banyora 28 nkeme chande ndiere anyway to cut the long story go senaki tiga gonchana tiga nende konsalia lieta mna nimbwa tabesa yako inche timbu atibesa yago lilikuwa kangoro kirimats ko na akoro kirimats toigwedi ma ebintu nyasaye no chinga chukore mira ko yama teo kwaneleta ya nyasaye koro munya bibintu okora mbiri go kwa ibagari go kwaneleta ya nyasaye ebintu okora no nyasaye gasogete naye nyasaye agateba ngagenda sense kolengana kulingana na masaba mwana tiganda batabiga nende nkoirore tigaguhete kire sirwa batani mbate best yabo no cheri na bakora kirimats na akora kirimats igona ngango kamerande ngora social studies onye tumeti nwere igoro ya miti kila mahali uchui uchui ya mimea story ya miti najua uchui ya mimea tigagonja na wango nche kotebi ngakoro kedeli tuli kura from class 1 till class 7 yotarati school onyorete onyorete 7 school okore ko na gworoget nechi best nyinge sana esibona igami atane yara na chiro nende ngotira nde chinde mono nyasaye boli mo chaka saitani akomenoro meme What can you do? Nkiora akore. Kemundo. Chisiri chiago chioka mbwate iga. Mocha ni nkwane iga unamo. Kemundo. Ekene kira akora. Kemundo bando kora gerigwale. Ngoko ndagere nae. Amonya bibene kiakora gerio montonya sai. Tiganda gotebi.
Omonye betakora ngeri muntu nyasaye. Nje muntu ngotara nyasaye every step of my life. Nje I am a follower of Jesus Christ. Nje nyasaye ni mpenzi wa kiroho changu. Noonye tebo mimi na nyasaye ni hifi chana na pete. Bantongora gereri kubale. Nangu. Bantongora gereri kubale. Nangu. Batongo chiko kutachabale ligo kokoro kwa bimba. Bantongo chiko tambuka baroro bebe gento kia mwara. Pe. Noyo lete buna tiganda konyoli. Noyo tano nchigero bimbe aseke totanya ko kwenda. No manyete buna kwa sareti mpwago siteno mwana bwo muganga. Aganda ukawa kama chigotama. Noyo lete. Noyo lete aro. Incho monyene ne eliogo. Incho monyene ne eliogo. Incho monyene ne eliogo. Na kiko tanga kiko tambo. Ndo chengo wasted all the time. Tiganda enda ko chiga. Nento basa kuwe bondi. Neno nyoro byasala biri bito birako ntora akura. Onyo gote byasala bigenderere. Otiye ko ngimo kelio muno. Sawa sawa. Na ashine ndote unya kombwata bwati. Ebitina. Miatano chioke kokara chiro monta bimbenda nyasaye bolima. Tafura utumbo utachua. Utachua uchui. Onya nawe golise itoga iwe. Kuraje.